Quiero falavos en nombre de Andecha Astur de la represión llingüística, más que llingüística, la represión que implica derechos fundamentales como presentase nes eleiciones. La Xunta Llectoral d'Asturies valida les papeletes pa estes eleiciones del 28 de mayo n'asturiano, mientres que les xuntes electorales de zona d'Uviéu y de Xixón nun les valida, nun consideren válides les papeletes en asturiano. Dende llueu, ante esta situación d'anormalidá democrática, nosotros así calificámosla, anormalidá democrática, vamos a recurrir ante estes xuntes electorales de zona. El tiempu corre a la escontra nuestra, porque el 28 de mayo ta ahí a la vuelta de la esquina y perxudícanos, pero nosotros nun vamos a doblar. Nosotros perseguimos, porque creémonos cola razón, y así nos la da el Tribunal Constitucional, hai 23 años. Un poco así ye el resumen de lo que mos trae güei aquí.